ikka juba hoovõtul ka. Ei kingi mitte midagi Allarile praegu. Kuid jääb maha kurvi lõpus. Kas tõesti suudab Allar Aasma oma suurema võimsuse maksma panna? No Allaril ei olnud siin ka muud varianti kui meeletu kiirusega siin proovida eest ära sõita ja tundub, et sunnib sellega eksima just Marko Bremsi. Ja kes